Hola a todos, muy buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo que yo creo que va a ser bastante interesante porque tiene mucha chicha. Vamos a ver toda la relación que existe entre las transmisiones de las máquinas, sean de correa, de usillo de bolas, de cremallera, como queráis. Los drivers, cómo se configuran los pines, que me lo habéis pedido en algunos comentarios ya, y cómo afectan los tipos de placa que utilizamos con nuestro software Match 3 en todo esto y la relación que tiene cada cosa con cada cosa, que vais a ver que es bastante, y vamos a intentar aprender cómo configurarlo todo de principio a fin, tengáis la máquina que tengáis. Así que voy a intentarlo, vamos a ver, porque la verdad es que son muchas cosas. Vamos a comenzar explicando la parte del hardware, que es la parte que se suele hacer primeramente, porque es lo que a todos nos gusta más, ¿no? Toquetear las piececitas, ponerle una transmisión, darle vueltas al motor y ver cómo eso se mueve. Pero es importante que entendáis todo el proceso, porque el hardware es la única cosa que luego no se puede modificar, o es más difícilmente modificable. Vamos, a ver, que soltar pasta y comprar piezas nuevas. Entonces tenéis que ver todo el proceso para poder estimar, para vuestro tipo de mecanizado, vuestros trabajos y cómo queréis que sea la máquina, qué tipo de hardware queréis usar. Algo muy básico, por ejemplo, yendo a extremos, si vamos a mecanizar metales, probablemente un metal duro en concreto, probablemente nuestro hardware tenga que ser más lento y con mayor fuerza. Sin embargo, si vamos a hacer una máquina de corte de plasma o de chorro de agua o láser, esos hardware normalmente son transmisiones por correa, que tienen muchísima más velocidad lineal y no requiere que tengan mucha fuerza. Y precisión, sí, bueno, necesitan precisión, pero entendéis por dónde voy, ¿no? Tenéis que saber cómo queréis que se mueva para poder estimar qué hardware utilizar. Una vez está aclarado esto, vamos a ver qué es lo que os interesa de verdad para poder meterle aquí al Match 3, qué dato tenéis que sacar y cómo sacarlo. Bueno, en este primer paso, lo único que a nosotros nos interesa averiguar, de momento, es saber cuántos milímetros se mueve nuestra máquina por cada revolución del motor. Simplemente, esto puede ser muy fácil en un caso como por ejemplo el de mi torno, que tiene un usillo de paso 5 y una transmisión directa, con lo cual tenemos el usillo y aquí el motor conectado directamente, y de aquí a aquí hay 5 milímetros, pues yo sé que mi máquina se mueve 5 milímetros por cada revolución. Si aquí pusiéramos una correa de reducción 2:1 y fuera aquí el motor, en este caso se movería 10 milímetros por cada revolución. Si las correas estuvieran al revés, se movería 2,5 milímetros por cada revolución. ¿Entendéis, no? Nosotros queremos saber por cada vuelta de motor este dato, cuántos milímetros. Si nos vamos, por ejemplo, a una cremallera, en este caso si la cremallera es de paso 1,5 y tiene, por ejemplo, 30 dientes, tendremos 45 milímetros por revolución. Todo esto os aconsejo que una vez que lo hayáis calculado, lo midáis en vuestra máquina con un calibre, cuánto es lo que en realidad se mueve, y lo comprobéis. En caso de una correa es igual que el de una cremallera. Pero bueno, aquí esta es la esencia, ¿vale? Quedaros con este dato. Y con él vamos a trabajar en el segundo paso. Vale, una vez que sabemos cuánto se mueve nuestra máquina por cada revolución, yo voy a hacer el cálculo con 5 milímetros. 5 milímetros por revolución, eso es lo que da mi torno, por ejemplo, y la fresadora también, en el X y en el Y, que no tienen por qué ser iguales en todos los ejes, calcularlo en cada eje. Y ahora toca el turno de los pasos. Vale, para poder hacerlo, vamos a fijarnos en esta tabla de aquí.
En esta tabla lo que tenéis son los pulsos que va a enviar el driver al motor para cada revolución. Lo pone aquí, básicamente. 400, 800, 1000, bla, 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 bla. Son todo múltiplos. Vale, y aquí es donde empieza el asunto en cuestión. ¿Para qué sirve todo esto? Cuanto mayores pasos por revolución le pongamos al driver, más sensibilidad, más resolución, se llama, va a tener el motor y mayor número de posiciones va a poder tener. Y para configurarlo en la posición que vosotros queráis, simplemente tenéis que ver estos numeritos de aquí, os dice el switch, el número del switch, os dice 1 y 0. 1 es on y 0 es off. Entonces os quedáis con los números, si lo queréis configurar aquí, pues 0011, vais aquí y el numerito pondríamos 0011, off, off, on, on. Y ya las salidas quedarían a esta resolución configuradas. Pero vamos a lo más difícil, que es a lo que habéis venido. Paso número 2. Ya tenemos nuestro dato de que con una revolución nuestra máquina se mueve 5 milímetros. Y hemos configurado nuestro driver para que se mueva a 400 pulsos por revolución. Ahora solo lo que tenemos que hacer es dividir los 400 pulsos que da en una vuelta entre 5 y tenemos 80 pasos por milímetro. Bueno, aquí ya tenemos el primer dato medianamente interesante porque esto es lo que tenemos que meter en nuestra pantalla de match, que ahora lo vamos a ver. Y con esto ya podemos calcular de una manera muy fácil qué resolución o precisión va a tener nuestra máquina. Que no hay que hacer nada más que 1 milímetro entre 80 pasos por milímetro, pues sencillito, ¿no? Esta es la precisión teórica que podrá tener nuestra máquina. Con esto os aconsejo que no os emocionéis demasiado porque luego las máquinas no son capaces de desarrollar esta precisión porque el propio hardware de la máquina es imposible, tiene más holguras que esto, así que bueno, es pura teoría, ¿vale? ¿Que queremos más resolución? Sobre todo porque nuestra máquina es de correa, como hemos visto antes. Tenéis una máquina así. Vale, pues cogemos nuestro driver y lo configuramos a 1600. Lo cambiamos aquí en este eje y lo ponemos a 1600 pasos por revolución. La cosa quedaría tal que así. Lo hago rápido. Ahora en este nuevo caso, donde tenemos 5 milímetros por revolución y configuramos a 1600 pasos por revolución, tenemos esta precisión en la máquina. Esto es muy absurdo, ¿vale? Esto ya sí que podría tener más sentido para esta configuración. Para que quede ya claro del todo, voy a hacer lo mismo para esta configuración. Bueno, y ahora que ya sabes todo esto, queda el tercer paso, que es la placa interface, el puerto, cómo lo configuramos. Y esto hay que explicarlo porque seguramente os estáis preguntando por qué coño no cogéis y ponéis vuestros pasos en el driver a tope de resolución y tenéis aquí una precisión de la hostia, ¿verdad? Siento deciros que eso no se puede, por eso hay que pensarlo un poco también a la inversa, hay que conocer el proceso y luego darle la vuelta, porque las placas interface, como hemos visto en la rueda del principio, tienen una velocidad de salida, esta que es USB tiene 100.000 pulsos por minuto. Las de puerto paralelo van entre 25.000 pulsos por minuto a 50.000 pulsos por minuto. Por lo tanto, si para darle una vuelta al motor necesitamos 1600 pulsos, si divides 35.000 entre 1600, no sé cuánto coño da, pero lo pongo aquí en la pantalla que ya lo calcularé después, mientras edito el vídeo. Entonces, esa es la resolución, la velocidad, perdón, que tendremos en la máquina. Si configuramos la máquina a 25.000, que es el máximo de este driver, decimos, va, tengo una resolución infinita. Pero si hacemos a 25.000, vuelvo a poner el cálculo aquí arriba y veis que la velocidad que tiene vuestra máquina es súper baja, con lo cual no vais a poder mecanizar madera o
lo que tengáis pensado, lo que mencionaba yo al principio que tenéis que pensar para qué es la máquina. Así que después de este tostón de mis filosofadas, vamos a verlo un poco, lo pinto y lo veis. Con este último paso, lo que vamos a hacer es, si lo que hemos configurado aquí, vamos a ver si es óptimo o se puede mejorar bastante, que ya veréis que sí. Tenemos 80 pasos por milímetro, yo sigo con este caso, ¿ok? Y tenemos, por ejemplo, 25.000 pulsos por segundo en nuestra placa. Y esto metido en nuestro match. Este es el dato del match 3. Ok, pues como estos son los impulsos que va a tener que mandar nuestro software, impulsos para mover la máquina 1 milímetro, si hacemos los 25.000 impulsos de máximo que puede lanzar nuestro puerto paralelo de nuestro PC, esto puede llegar a ser 100.000 si usamos una placa de USB. Los 80 sale una velocidad lineal en la máquina de 312,5 milímetros por segundo, 18.750 milímetros por minuto. Esto mola, ¿no? Una velocidad muy alta, pensamos que vamos a hacer correr la máquina a esa velocidad, ser los amos del High Speed Machining, pero no, porque aquí es donde viene lo que os comentaba antes. Aquí hay que hacer otro cálculo más. Nos sale esto. Claro, ¿nuestro motor es capaz de hacerse mover a estas velocidades? ¿Las revoluciones que puede alcanzar el motor son esas? Pues lo siento, pero no. Los motores de paso son 3.000 revoluciones por minuto de máxima y a esas revoluciones no tienen apenas fuerza. A mí me gusta llevarlos a unas 800 revoluciones por minuto así. Por lo tanto, cogemos este dato, lo dividimos entre 5, que es el paso, 5 milímetros por cada revolución del motor, y nos sale que el motor debería de estar pudiéndose mover a esta velocidad para poder alcanzar esa velocidad lineal, y no es capaz. El máximo son 3.000 y el recomendado que yo le suelo poner son 800. Claro, si tenemos un motor que es un servomotor, que es un motor... Un servomotor que es un motor de corriente, un motor AC que no es de pasos, con un encoder y tal, que es capaz de moverse más rápido o hasta las 3.000 revoluciones pero sin perder fuerza, pues ok. Pero en este caso 800. Así que una vez aquí lo que yo hago es coger mis revoluciones que me salen en el primer cálculo que he hecho, que yo pensaba que había terminado, y dividirlas entre las que yo quiero llevar, y me sale que es como unas 4,68 veces lo que me he pasado en las revoluciones. Con lo cual, ahora lo que tengo que hacer es volver atrás a mi driver y en lugar de configurarle los 400 pulsos por revolución que tenía configurados para estos cálculos, configurarlo a 1600 pasos por revolución. Entonces, estáis viendo que no necesariamente los pasos del driver se ajustan únicamente por la resolución final o la precisión final, ya que todas las precisiones son altísimas y son absurdas, sino que luego al final hay que optimizar las revoluciones del motor para que trabaje a su velocidad adecuada y así no desperdiciar prestaciones o las mínimas prestaciones posibles en todos los elementos. Quiero que veáis también dónde se mete el dato de la placa interface, los hercios. Bueno, aquí en nuestro match, configuración, en ports and paint, muy fácil. Es esto de aquí. Yo, mirad, lo tengo configurado a 45.000. Esto sería para la placa de USB. Normalmente por el puerto paralelo con 35 yo creo que está bien. 45 quizás es jugársela, ya pierde, es probable que pierda por ahí algún que otro pulso. No es tan sensible la placa interface para... Es que son 45.000 pulsos por segundo, que es una burrada. Entonces, si encontréis una configuración a 35.000 por puerto paralelo que os vaya bien, adelante. Por USB sí que le podéis meter más caña. 65, 75... hasta 100, no sé si irá bien a 100 Hz, nunca lo he probado, ¿vale? Pero bueno, que sepáis que aquí es. Bueno, yo sé que es mucha información para un solo vídeo, pero lo habíais pedido y digo, bueno, voy a intentar hacer la mejor guía que haya en habla hispana, en todo internet, sobre cómo de principio a fin ajustar todos estos elementos. Quizá es mucha chicha, pero creo que con los ejemplos está todo ahí. Simplemente sacar vuestros cálculos de principio a fin, vuestro avance por revolución de vuestra máquina, pensar sobre todo también cómo tiene que ser el hardware
cómo diseñáis la máquina para que luego sea capaz de trabajar a esas velocidades lineales. No es lo mismo un router de CNC, tiene que ir muy rápido, que una fresadora como la mía, que esa va rápido porque la tengo configurada para mecanizar aluminio rápido, pero no es lo mismo, ¿vale? Así que darle una vuelta y cualquier duda me la ponéis abajo, porque yo creo que va a ser casi más sencillo ir así respondiendo, porque aquí yo puedo hacer más y más y más ejemplos y me tiro, la verdad, toda la vida. Y al final, eso, tenéis que saber cómo funciona cada elemento por separado y en qué influye. Eso es súper importante. Si cambiáis unos datos de un elemento, de un driver, de una placa interface, de la distribución de la relación del motor con las correas, la relación de transmisión, todo eso, si lo modificáis, ¿en qué influye? ¿Y dónde tenéis que ir a tocarlo? Queda que veáis en el match dónde se introduce el dato, aunque creo que eso es básico. Configuración, motor tuning, ese dato que yo he estado todo el rato recuadrando en los vídeos, este es el que va aquí. Steps per, pasos por unidad, no por revolución, por unidad que se mueve la máquina. Al match le da igual cuántas vueltas dé nuestro motor. Lo que quiere saber es por 1 milímetro cuántos pasos tiene que mandarle. Así que ya está, esto es todo por hoy. Espero que os haya sido útil. Cualquier cosa me la dejáis en los comentarios. Suscribiros al canal, que ya me estoy dando cuenta de que esto no tiene fin. Cuanto más empiezo a profundizar en temas como este, que son un poco más complejos y técnicos, más me doy cuenta de todo lo que se puede hablar aquí. Así que nada, me iré haciendo mis guías y volveré en nada. En poquitos días estoy con vosotros. Darle duro a las máquinas, que esto no es que sea el futuro, no os voy a engañar, pero mola mucho. Venga, hasta luego. Y así es más o menos como yo lo haría.